Guys, natakas yung isa guys. Sabi. Pagod. Bulin. Nagkatakas. Nagyak. Buti na lang. Nahuli ito. Lagi yung kambing to guys. Tumakas pa. Dito kayo maya. Ayan na sila guys. Ayan na sila guys. Kalabas pa yung isa guys. Hindi ko na video yung pag-vlog namin. Kasi kapagod guys. Buti na lang nahuli ko guys. Ayan sila guys. Kumain na guys. Kainan time na guys. May higit isang oras kami naghabulan guys. Hindi ko na video. Pagod. Nakalabas. Buti na lang nahuli ko guys. So ayan. Yan yung mga lagat guys. Yan. Kainan time muna sila guys. So ayan lang. Dito ngayon guys. Like and share naman ang video ko guys. Para dito pa kayo sa mga content at video ko guys. Pakipalo na lang. Like and share. Love you all. Thank you.